Da ni yn Neuadd De Morgannwg, dwi'n gwmni Beirniad, Jane Roberts fan hyn o Pennant, Ysbyty Ifan, a'r gwaith llaw. Da chi wedi bod yn studio'n fanwl heddiw yma. Da chi wedi cael eich plesio yn beirniadu am y tro cyntaf, Jane? Beirniadu am tro cyntaf, ia. Do, dwi wedi cael ymlesio, rhaid mi ddweud. Dwi wedi fwynhau fy hun o gymaint o amrywiaeth o greffta. Gewch chi gael golwg ar ei ohonyn nhw ta? O'n i'm yn gwybod be o'n i'n fod i wneud pen hynny si yma, dweud y gwir. Teclyn dal drws i ddechrau? Teclyn i ddal drws, ia. Wel, o'n i'n chwilio am rhywbeth trwm. Ia. Oedd yn mynd i ddal drws. A wedyn, mae'r tri ddoth yn gyntaf, mae'r ci, mae o yn drwm, a mae o di gwneud yn neis. A wedyn, yr iar sydd yn fendigedig, dipyn bach o wallan y gwnïo. A wedyn, yr creadur bach yma'n den drydydd. A maen nhw yn trio hynna yn eitha trwm. So nhw'n gwneud joban iawn i gael y drws. Do, na chi mwynhau y gysyliad. O'n i'n dweud, mae cymaint wedi cystadlu. Oes. Be di'r categori yma rwan ta? Be di'r dosbarth yma? Bag am oes. Iawn. Bag siopa sy'n mynd i bara mwy na rhyw hanner dwsin o weithiau. Do'n i'm yn gwybod yn iawn be chwiliad am y fan hyn. Mae'n sio bag eitha ysgan. Mae hwnna'n drwm. Ia, mae o'n gylchoedd metali. O'n i'n gweld hwnna bach yn drwm. A wedyn, ia, mae yna waith. O rai mi sbio ar y gwaith wedyn yn doedd. Y gorffeniad i mi yn bwysig. Ia. O'n i'n medru torri allan am rhan nhw, ddim wedi cael ei gorffen. Hwn oedd yn gyntaf, a mae o'n fag i gario bethau wedi'r hewi. Ydy, mae hwnna'n... A mae o'n ysgam, ddech chi'n coelio pa mor ysgam, dio. A mae'r ffeniad o'n dda hefyd. Yndi, y ffeniad o'n wych. A mae'n handlan solat yn dydi? Yndi. A mae posib reid strap dros ysgwyd, tas ar hwn isio hefyd. A wedyn, hwn yn ail, y bag, just beth ydych chi isio, wedi siopa. Bag dalot. Oedd y gwaith gwnïo yna fo yn dda ofnadwy. A hwnna, lot o sips a pocedyn hwnna, ond oedd o'n bag eitha handi ac yn dalot. Mae'n agor yn fawr. Wel, dwch yn enw i pawb. Eirwan Evans yn drydydd, Eleri Williams yn ail, ac yna Eirian Humphreys yn y canol y fanna. Fforddwerchiadau mawr. Ia, na, oedd o'n gysylltiad dda iawn ydy. Oedd. Da chi wedi bod yn crafu pen dipyn heddiw ma? Do. Ia, oedd. A dyn, fan hyn, crosio dwi'n licio wneud fel crafft. Ydyn pen oedden ni yma bora, mae yna 2 yna ni'n beirniadu, 25 o gystadlaethau. Reit. Ac oedden ni'n siŵr am pwy oedd yn mynd i wneud be. Ond diweddar ni'n sortio allan be oedden ni'n hoffi. Wedyn... Dyna's crosio da chi? Dyna's crosio dwi'n licio wneud, ia. A gwnïo. A wedyn, fel chi'n gweld, mae yna amrywiaeth da. Ac eto, o'n i'n chwilio am y gorffeniad a'r addasrwydd dafad. Mae hon wedi gwneud o wlad, mae hwn yn fendigedig. Ail ydi o, oherwydd pen nes i afel yn acw, mae'n cotwm i gyd. Waw, ac anliwio. Ydyn sgwaria mawr di hynna, cos granny squares dyna di granny square y bach, ynddo. Hein i gyd yn mynd am y traddodiadol, ond mae honna yn un sgwar mawr. A gwahanol fatha o ddafad yni, mae crosio efo dafad aur yn anodd. Ydy o? Mae o'n anodd ofnadwy. Pam, di'n tynhau neu be mae? Mae o'n sef yn raflo ar ddim. Reit. Mae hwnna wych. A wedyn, ia. Achos da chi eisiau cadw tensiwn rhyw fath am hwnni, oes? Yw hwnna'n derm gyda chi? Yndi. Hwnna'n ail a hwn yn drydydd. Felly pwysig Catrin Serral yma na? Catrin Serral, ia. A Olwen Jones yn drydydd a Carin Robinson yn ail. A rwan ta, dafad, unrhyw gyfrwng? Unrhyw gyfrwng, o'n i'n gwybod be ddisgwyl yma'n hyn. A wedyn, mae'n chi'n gweld, mae yna bwyth croes, mae yna arlunio, mae yna wei, mae yna grosio, mae yna ffeltio, mae hwnna'n waith di llosgi ar bren. Waw, gymaint o syniadau. Mae'r ddafad na, coeliwch y byth, mae yna bwysau ni o'n i'n methu chodi. Par un o'n? Efo, dyn nhw. Ti'n mynd licio gwarfod honna nos. A wedyn, rochenwaith. Yn drydydd yma na, ie. Yndi, mae dda. A mae hwn yn agor allan yn blancad mawr. I reid ar gwely. Bob math. Felly beth am yr un sydd wedi dod i'r brig? Mae'r un sydd wedi dod i'r brig, ynde. Wel, beth ydych chi eisiau well yn Sioe Frenhinol Cymru na dafad, ynde. Mae wedi cael ei gwneud, mae'n arbennig o dda. Beth am y gwneithuriad? Beth yw ffiltio? Felting, ia, needle felting, ia. A mae'r llygad, ydych chi'n gweld i'r llygad, mae wedi defnyddio eda, yna gwyrdd ydy. Mae yna metalic. O, ie. A dyn, mae o'n dda. Oedd y 2 cydfeirniad arall yn cytuno efo fi.
Mae hon oedd y fyw, gorau. dydi? Yndi. A dyn mae'r ddafa, mae haran, dweud y gwir. Mae haran balwen yn ail. A ia, dwi wedi mynd am ddefaid. O, wel, a bopeth da chi wedi gweld heddiw ma ta? O, ia. Dyma'r seren? Ia, bopeth dwi wedi weld heddiw, ia. Catherine Lowry Hughes. Ia. Llongyfarchiadau mawr. Roedd dwi'n dall bod si yn cystadlu bob blwyddyn a dirioed wedi cael y gorau'n sioe. A dwi'n dall bod si hapus ofnadwy. O, fi di'n hapus iawn efo Jane Roberts. O, ia, bydd. Be da chi wedi gwneud weddill y diwrnod heddiw ma ta? Ond adra. O! A gwylio ni ar S4C gobeithio? O, dyna dwi'n neud bob blwyddyn. Ia. Mae pawb arall lawr, mae genod y 4 yn nhw fo'i gwir a'i plant. Ia. Am yr wsnos. Ia. Dyn dwi'n watched ar ôl y cwn y cathod, a'r planigion, a'r ieir, a helwydda. A dyn dwi'n dall bod na un o'n cwn i di dinig bore yma. O. A chyth na neb i dato fo so ar un dodre. O, Jane. A gwachar di ar y tele. Ia, gnewch chi hynny. Dwi'n gwneud bob blwyddyn. Ia, ar dderchog. Ia. A di cael sioe wahanol yn beirniadu lenni? Do, na lle cystadlu. Da ni wedi bod yn cystadlu yn y bola rhosod sefydliad y merchaid. Ia. Ddim dipyn o'n, ond ar ôl ni ennill y bowlan nathon ni yna fo. Reteirio ar y top. Ia, ar y top. Diolch yn Jane, fawr. diolch i chi am y sgwrs. O iawn, croeso. Siwrna saff yn ôl adre chi. O, siŵr o wneud. Ia, diolch yn fawr. Diolch. Oce.